Enot ng kinasal sa West ang mag-agom na Gretchen asin Jonathan Flores kan Huban Sorsogon. Sa laog ning 7 taon na pag-ibanan, maut man giraray daanindang maikasal sa simbahan. Asin ini ang natawang kasimbagan sa kasalang bayan kan ako Bicol Party List na ginibukan Sabado sa St. Peter and Paul Church sa syudad nin Sorsogon. Siyempre, nakasal na kami sa padi, sa wakas, tsaka may basbas na sa amon. Sobrang namamatian sa pirangal daw si mana bulan na tigano ni finally aniw na kami na kakasal na. Siring kan mag-agom na Flores pig-aprobit sa ranman inda Jolinin asin Arbel Purinyo kan Barangay Aruroy Huban ang libreng kasal na pig-uupresir kan partido. Nalabinanggad ang pasasalamat sa dagos na pagkakarealisar kan sa indang pangiturugan na mabasbasan kan simbahan an sa indang pag-ibanan. Siyempre po, sobrang saya talaga. Unexpected po kasi. Nakalis kami sa gastos. Ang plano po kasi namin, civil lang talaga. Tapos may opportunity po na. Maganda kasi sa pare pa yun. Opo. May sariling reception. Sobra. Tsaka bongga pa. Bongga pa. Total na 20 pades gikan sa nasabing probinsya ang napili na maging benepisyaryo kan aktibidad. Sigun kay Kongresista Jill Bungalon, obheto kan aktibidad na matawan kasimbagan ang pangiturogan kan lambang pades na maikasal sa simbahan na haros lampas 5 taon naman na nag-iiribanan. Maugmaon po sa tuya pong mga bagong kasal because we made it free sa gabos ng mga fees, mga gastuson. And of course, ang counterpart ninda, ang side ng presensya, ang side ng mga pigdusulot ng nabado, and gabos, pati seminar, kumpil, and including the reception, igwaning pinagpreparar ang ako Bicol Party List. Inina ang ikaapat na kasalang bayan na pigkunduser kan partido na nagpuon kan na kaaging taon. Enot ining ginibo sa syudad nin Legazpi, asin sinundan sa probinsya nin Camarines Norte, asin liwat naman na pigkunduser sa Legazpi. Ang ako Bicol Party List naging instrumento para magkasararo sinda asin magkaigwa nin matrimonyo kang pagkasal. So this is now the 3rd province where we sponsored kasalang bayan. Umaman ang kongresista sa naging trayumpo kan aktibidad. Well, first of all, gusto ko pong pasalamatan ang St. Peter and Paul Cathedral, kila Padre, and sa gabos na organizers kani pong mass wedding, sponsored by ako Bicol Party List, together with Congressman Elizalde sa matrayumpong kasalang bayan. Nagkaigwa man halipot na programa ang partido para sa mga bagong kasal na ginibo sa Sorsogon State University People's Hall kung saan may mga inihanda man na sorpresa ang partido. Sa masunod na taon, gigibuhon ang kasalang bayan sa Masbate, siring man sa Banwaan, Candaraga. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Jen Nunez.